Культурӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнгӕйӕ абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц культурӕйы къабазы кусджытӕ. Се вӕрӕн ӕгӕрон у Ирыстоны сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон бындурмӕ. Фыдӕлты хӕзнатӕ сӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын, рӕзгӕ фӕлтӕр та хъомыл кӕнын аивад ӕмӕ культурӕйӕн аргъгӕнгӕйӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр сын йӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта. Сценӕйыл кафджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты къордтӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ ӕнӕсфӕлдыстадон архайдӕй сӕхи хорз не нкъарынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ ацы къабазы ӕртӕ архайӕджы схорзӕх кодтой кадджын кусджыты нӕмттӕй. Тынг зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын нӕ библиотекӕйы хицауадӕн, кӕцытӕ мӕ равзӕрстой мӕ мын ацы кады званимӕ. Мӕ сын тынг арфӕ кӕнын, кӕй мӕ ӕрхъуыды кодтой, кӕй мын мӕ куыст банымадтой афтӕ бӕрзонд, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны концерты уыдысты кадджын уазджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сӕ профессионалон боны фӕдыл культурӕйы къабазы кусджытӕн раарфӕ кодта. Куыд загъта, афтӕмӕй сфӕлдыстадон архайджытыл стыр хӕсывӕрд ис. Фыдӕлты хӕзнатӕ сӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын, уыимӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕнын аивад ӕмӕ культурӕмӕ цымыдисдзинад ӕмӕ уарзондзинадимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, культурон царды цыдыл пандемийӕ йӕ фӕд кӕй нӕ ныууагъта. Дистанцион куысты фӕткмӕ рахизгӕйӕ кодтой концерттӕ, конкурстӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Битарты Вячеслав ма куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз хъӕздыг уыдзӕн цымыдисаг культурон цаутӕй. Нас ждет празднование юбилеев Академического русского театра имени Евгения Вахтангова и Российского государственного академического театра имени Владимира Тхапсаева, Национальной научной библиотеки, Музея осетинского языка и литературы, Государственного театра для детей и юношества «Шаг», Государственного конно-драматического театра «Нарт». В жизни Северной Осетии с его богатым историческим и духовным наследием культура играет особую роль. Ее сохранение и популяризация – одно из приоритетных направлений национальной политики. Абон ма хатдзӕгтӕ скодтой аивадон сфӕлдыстады республикон конкурс Иры фарнӕн. Фыццаг бынат дзы бацахста Алагиры район ӕмӕ сын радтой сертификат милуан сомӕн. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, сӕ уӕлахиз кӕй у районы администрацийы культурӕйы управлениимӕ ӕмархайд ӕмӕ стыр куысты хатдзӕг. Тынг ӕхсызгон мын у, абон ацы галуаны ацы бӕрӕгбон кӕй ӕрцыди ӕмӕ сын бузныг зӕгъын, чи сарӕзта ацы бӕрӕгбон, стӕй кӕй руаджы конд ӕрцыди, уыдонӕн бузныг. Ӕгайтма мӕт кӕнынц культурӕйы кусджытыл. Алагиры коллектив дӕр тынг бацархайдтой ӕмӕ уыдонӕн та уӕлдай стырдӕр арфӕ фӕнды ракӕнын. Сӕ къухы бирӕ хорздзинӕдтӕ куыд ӕфтой, ӕнӕниз куыд уой, ӕнӕмаст куыд уой, царды мидӕг амондӕй ахсджиагдӕр ницы амондджын куыд уой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Регионы цӕрджыты сфӕлдыстадон райрӕзтӕн республикӕйы цӕуы егъау куыст. Аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ, спортивон галуантӕ, скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы дӕрддзӕф хъӕутӕм. Ахӕм хуызы куыст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Гукаты Ирина, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.